Ne ọ biẹ ọnii emwa biẹ ni vbe nẹ. Okhuo na ya ho ẹre ne a tu lasẹn ye ohe. Ọ ya mu. Rẹn khin vbe ladian vbe ẹdẹ, ọ wẹ, ẹdẹ ọ nọ si a gu guan re. Ọ nọ si a gu guan re. Ọ wẹ de nene ọmwa, ọ wẹ de te ọmwa uyinmwẹ, vbe ọ gu biẹ ne okpia, ọ biẹ ne ọkpa, ọ ma gu ẹre dia, ọ biẹ ne ukpogieva, ọ biẹ ne ukpogia. Irẹn na mianmian wẹ ne ọ mu irẹn ye owa, ikpia isẹn ọnii wa biẹlẹ na. Ọ ma miẹn ne ọ gu, ne ọ gu dia vbe uyinmwẹ dan, ohẹ wia, ore na ya tu lasẹn yi. My brother, you stoop that low. Vbene imẹ wa like uwẹ sẹ, you stoop that low, u na ya rinmwian oghian ọba. Wẹ de emwi ne ọ khin, ne ọ gu wẹ mu musician die ẹvbo ebo a de bi de ne ọ khin. Una dey fall my hand o, una dey fall my hand big time. Una dey fall my hand. Look at what Egogo and the other idiots, the two idiots, no very, what they did. When you praise Omozuo, and Omozuo has been the one insulting the whole entire musicians. Ivbi musician do ya no ma ru vbi ẹbọ ya sẹ egbe vbe uwu ẹre mu de Ẹdo. Ọ vbe ovbi epa. Ẹghẹ ne ọ na wẹ, wa rhọkpa ma ladian. Ebo ẹre na, iran eva na ghẹ Egogo na, mẹ tama rẹn, 150,000 ẹ i donate ye instrument ọghẹ, vbene ọ ma na vbe gu mwẹ, vbene ọ ma na vbe gu mwẹ, I ka vbe a ghẹ ọ khian dee. Irẹn wa zẹ ne ọ ghe te iran ka, ẹvbo ne iran kevbe ọ ye vbe ẹvbo egha, ovbi ẹvbo egha nọ. Ovbi ẹvbo egha biẹ, ovbi ẹ, miẹn, dọ ni ọ kere. 150,000 I ya ru iyobọ nẹ. Ọmọ na vbe gu mwẹ, ivbabọ ne ọ fi ẹkun lele ọvbokhan ni. Cause ẹdẹ ọvbokhan ni ya celebrate Albert, ẹdẹ mwẹ hunhun dan ẹre nọ. Ọmọ Egogo nọ la, ọ ma na vbe igho mwẹ gu mwẹ. Ogun ogun hia mu gbe vbe owiẹ vbe asọn vbe avan. Egogo nọ la igho ọvbokhan ni ne ọ sẹ uhunmwu wu ni kẹkẹ vbe nọ wẹ ọ vbe ra tẹtẹ. Iran bẹghe vbene Frank Omozuo ne ọ sẹ uhunmwu wu, Osa ẹrẹrẹ ne ọ vbe ye kọ ẹtin. A miẹn emwi iyọkpa ne ọ ma rre ovbi iye. Iran ghi si Italy, ma rẹn ohanmwẹ ne ọ gbian. Iran na ya lele mu picture. De te Unity na gele a rre Ẹdo musician. Egogo nọ la kẹkẹ ovbi ọkhan ni ne ọ wẹ ọ vbe ra tẹtẹ ni, ne iran tie ẹmọ Egie Ẹguasa. Ọ khẹke ne iran wa ban iran vbe the industry ọghe iran, vbe the music industry. They should ban them. Because these are the two people. Ne ovbi uzọn ne ọ rre ọghẹ ne iran tie Lucky. Ovbi Ejọbu Osazẹ ne ọ sẹ uhunmwu wu, ẹgbẹ oghian ọba. Ẹdẹdẹgbe ya fi ukpẹ gie ẹguae. Ẹdẹdẹgbe! Osanobua wa ya ya agbọn. Evbi Omozuo ye Osa ẹmwẹ ne ọ ye kọ ẹtin. Ne ọ hoho avbe ẹvbo ebo. Ne ẹmwẹ pe. Ne ẹmwẹ pe. Ẹdẹdẹgbe ya ro. A miẹn emwi iyọkpa ne iran ma rre ovbi ẹvbo Ẹdo. Then ibiẹka eva ni, u viọ iran vbe je vbe je, wa na koko ya mu picture. Picture ne ọ ma rẹn ne egbe ne uwa ya hoho, wa ya lọ vbiavbiẹ. Wa na mu picture. Wa na tie pua, pua, pua. U ma rẹn ne egbe ẹjẹ vbe je. Ọmwa ne ọ tie ẹbọ ne evba uwẹ, ẹ wẹ miẹn, u na ya gu ẹre mu picture, u na ya tie pua. Vbene ọ rre ovbi epa sẹ epa Amọdia Ẹdo, enọ wan in the industry. A legend, a great legend. Vbene ọ rre ovbi ẹsẹ, Romeo na ya tie epua, epua, wa na zuọ yo zuọ rre. Wa na zuọ nene igho nian, nene emwi wa ye France o, emwi wa ye Belgium o, nene tọ ya ne uwa, uwa tọ lẹga vbe eko wa, vbe eko wa ne uwa gha lele khian. Arẹwẹ na mu kpa mu wẹ ghẹ nian, wa ma miẹn ẹse, wa ma vbe miẹn ẹse 10,000 naira, euro vbe uwẹ. Wa ma miẹn ẹse, because ikue ma baba ne uwa gha ku ni ikue ọzuọ. Avbe eva vbe uwu ehọ, wa gha gbe, Domini, Abanamẹ, Abanamẹ ni ye, Abanamẹ, wa na zuọ. De kene Unity ye nọ. That Edo music industry. Ọ khẹke ne iran ban ibiẹka eva ni. A wa ban iran. If care is not taken, career iran wa gbẹ. These idiots, these two idiots, I mean, me shakpa ni ama ero vie. Then you as a musician of Edo, you now go wa die we bo we because they no hin. Frank Omozuo, De igho ne ọ khian fi ne uwa, de promotion ne ọ promote uwa na, ne imẹ ma bẹghe na, ọ ma na ru mwẹ na, ne uwa, ẹkpo mwẹ tie ẹbọ gọe. Oh God, it's okay. A na miẹn wẹ, e musician ne ọ gha ke Ẹdo vbe musician eva. Vbene Frank Omozo ẹre vbe musician sẹ, a na miẹn wẹ musician eva, iran ghi sẹ ẹvbo ebo, iran na do gha tie epa dọmọ. Fuẹn. De wẹ khin wa vbe ru, wẹ khin wa vbe ru, ye vbe irẹn ye ovbi epa, ovbi epa Monday Ẹdo. Khin wa vbe ru. U gu mu Esther dee, Lady Osonge. U na ka ya ni obọ nẹ vbe ọghe Frank Omozo, wẹ ne ọ la uwu, ne ọ forgive ẹre. Rhunmwuda yọ press, wa ghe, imẹ ma tie ghe Frank Omozo ọ ghi e president ọghe uwa vbe Italy vba. Uwa khuo la khuo vbe avbe okhian ọba conglomerate. Ọvbokhan na, ubi ni a gbuẹ ẹre. Wẹ ne ọ sẹ na ghe wẹ. Ah, ya fian video na. Cause ya ru video na gbe emwa na. Emwi ne ọ ya vbe ya ru video na gbe emwa na jẹ vbe ejẹ. Emwi ne ọ ya vbe ya ru video na gbe emwa na. Ah. Ke ne ọ gua, ke ne ọ gho nọ. Ọ lọghe khuakhua, lọghe ẹbete. Uyẹn ye ya sẹ egbe, uyẹn ghẹ ne ovbi iye ne ọ ya ro bẹghe kẹkan. Ọ lọghe ya. Vbe a tie ọtẹn ima na ye ne ọ ma vbe agbọn ghẹ. Eo, vbe a tie ọtẹn mwẹ na ne ọ ma vbe agbọn. Comedian Obasi. Comedian King Obasi ne ovbi iye. Ọ wẹ ẹvbo ne umẹwaẹn ye, ra owa ne umẹwaẹn ye, ọ ma te khẹke ne ẹwe ne ọ rẹn mwẹ egbe ne ọ gha rhirhi. Comedian King Obasi ne ovbi iye, Italy wa ni wẹ vbe ye. Uwẹ a ta vbe uwa vbe jẹ vbe jẹ ko. Wẹ na gie, wẹ na wa gie jẹ vbe jẹ ya zua, wẹ na wa zua. Ọ na wa lọ kua. Ẹ vbe ọ biẹ wẹ, jẹ vbe jẹ di mo iye ne ọ bi wẹ. Uwẹ ni, ne I ya biẹ ọnii wa fi ẹre yọ wa gie uwa. Ah, I don't want to go there. I love Epa gbe, Epa oyi ne ọ ru ẹgbe, if not, emwi ne a ru ẹre. De Epa bi wẹ, ivbi a viẹ ya, ne I wa viẹ ke, emwi a ki ye ke ẹgbẹ, I wa viẹ ya, okpokpo. But Epa ke kpọlọ gbe, Epa kpọlọ gbe, Epa vbe kpọlọ gbe, baba, kpọlọ gbe. Ẹrọ biẹ wẹ, kpọlọ gbe, baba, Monday Ẹdo, kpọlọ gbe, baba. Ẹrọ biẹ wẹ. Eje vbe eje vbe ọmọ, a ma biẹ nọ, a ma biẹ. A ma biẹ, my brother, igho ọmọ. It's okay. Let me just rest. May I leave her like this. Ekedi ihu comedian King Obasi ne ovbi iye mwẹ. Ma vbe uwẹ ma sikẹ gbegbe. Uye na vbe ovbi iye mwẹ. Comedian King Obasi, Italy ne uwẹ ye, eje vbe eje na wa du ẹki ọsuọ na. Comedian King Obasi ne ovbi iye. Vbe ẹvbo ne uwẹ ye, eje vbe eje na wa du ẹki ọsuọ na. Ẹ o, ọ da mwẹ egbe Osanobua, de te Italy ye eje vbe eje. Ima na gualọ wẹ miẹn ni ivbi ubi ni ya ni sakọn de wẹ. I gha fia wẹ, wẹ na ne ọ ru wẹ gbu vbe na kẹlẹ gu la ye lecture. Ẹ kha ne ọ ma na kpa vbe otọ vbe, ọ ye kie kie kie. U kie ne ọ ma ma. Ọ ye kie kie kie. U gha ghẹ gbeso. Vbene je na wa ye. Enọsọ na wa ye na na kie kie kie. Dẹ ghi e bleach cream. Ọkhọ vbe ọ vbe aghọghọ gha na. Nọsọ na, u ba wo okhọ ne ọ ru na vbe anusẹn. Because egbe ma vbe na, okhian iran na vbe anusẹn te ọ wia. Ena i zẹ wo okhọ na vbe anusẹn. A gha ta wẹ dẹ egbe dia gba vbe avbe, but Osanobua je vbe je like wẹ gbọ te mwẹ, but ọ wọ na. I no wan beat you. Gia ẹwẹ. You ma understand, but you fucked up. I no wan go there because I when you view board over here, you no go like me. Ah, you like me, you like me, but okay, your money kill you, mo every me. They all the don't want me away with that. Gbe vbe dia gbe, gbe vbe dia gbe, gbe vbe ne wa o. Yeah, ẹ ba mẹ gbe, ba yi mẹ gbe ye. Ya gbe, ya gbe vbe ya nọ rọ egbe. Eo, ọdọ tie mwẹ. Ọdọ nẹ kpọ ya wegbe tie wegbe wegbe ba baba. You understand? Me I call the video. Make sure we don hear ọdọ na tie mwẹ na wẹ oya fi video this year. Ẹ o, de ti mi a gbe je vbe je. De te ne odẹ ne imẹ ladian, ọ viọ agha nọ, de imẹ a gbẹn irẹn. Mẹ vbe a, I talẹ mwẹ sẹ odẹ vbe nana, I suẹn mwẹ sẹ odẹ. I wa kie unu, ọ wa khara ẹkpo, I wa kalọ ya kpo, I wa kalọ ẹ. Ya ize kalọ, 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 I wẹ ka wo, ka biẹ esi ogun ye. Ebode. But ọ keghi ọmwa ni like and epa ne ọ biẹ ọe. Epa is somebody I love and respect so much, if not, na ya ne emwi emwi a miẹn vbe egbe ọvbokhan na. But you fuck up o. You no get friends. Iran ma tama ruẹ wẹ eke ne uwẹ kevbe wẹ, wẹ ma ru ẹre o. Ẹ o, e Frank Omozuo, ọ khian tama uwẹ ne uwẹ mu e artist la ẹvbo ebo. Wẹ na vbe platform, u na ya ta akọn ye vbene wẹ ne ọ gu ya da yẹn yan akọn, akọn ka sẹ ma. Ọ khọvbiẹ ọnrẹn ne kherhe ne ọvbokhan, u khọvbiẹ ogbe ọvbokhan na. De bleaching cream ọ viọ agha nọ. De bleaching cream. De Libya, wa kpọnmwẹ emwa, ẹzẹ Libya ne wa kpọnmwẹ. De ẹzẹ Libya ne ọ ye uwẹ la ẹvbo ebo. Ọ khọvbiẹ ọnrẹn wẹ, a gha ku uwẹ ba azẹn nẹ. Avbe ne ugba gha mu uwa zẹ. Rhunmwuda, avbe emwa, ivbi ẹvbo ya ni ke ya vbe odọ ni, ya ghe ya, ikhọvbiẹ iran mu da dọ gha zẹ evba. Inugba na, ẹ si wẹ ya vbe ọka, u khọvbiẹ ogbe ọvbokhan na, u khọvbiẹ ogbe, I ma kpe esu ne ọ ma ma, I ma kpe esu. Ọ i wa yan kẹ nene video. Wẹ a i khọvbiẹ ne ọ vbe khọvbiẹ, khọvbiẹ ne ọ vbe gbe ya na wa vẹlẹ kua na ye yan. Ọ na ye yan. Ọ yan khuan vbe wẹ ne ọ gu ya da. Ọ ma gu akọn wa yan akọn da nene camera. Ẹ na te fire nia, ẹ ma yan, I na wẹ a na khin na. Da ni mẹ bẹghe na. Ọ kekere ni subi yọ ene na kọ vba. Eh? Di mu Esther, e show wẹ na mẹ ghi vbe, e nonsense wẹ ya do ni. How dare you? E Frank Omozuo ne ọ hoho a, ne ẹmwẹ ebe, Omozuo to the core. Ne ẹmwẹ ebe aduro, an illegal immigrant. Ẹ wẹ ya rinmwian wẹ ne ọ gu wẹ, no, de, ẹ o, de nọ khin, wa la wo wo, ye wa vbe tama mẹ. De Frank Omozuo ghi president of uwa vbe Italy. A rẹn nene Italy agbọn vbe gbe emwi si ọsa, ẹvbo agbọn ni khin. Italy ẹvbo agbọn ni khian, ẹvbo dan, ẹvbo dan. Iye ba vbe wẹ a gha ghe iran vbe street, wẹ a gha ghe owẹ eso, ọ ye vbe dẹ. E Banofi, ọ ye na ghe Banofi na miẹn na vbe anu sin. Italy. Ọni ẹvbo, a ma khẹke na kọ ni ba ẹvbo ebo, ọ si ẹwẹ eso ni vbe evba ni. Uwa yin vbe na ẹdiguẹ ọmwa. Wa vbe do gbẹn ladian mẹ. De Frank Omozuo sa rre ne ovbi iyeke ẹtin. De ọ ghi president uwa vba. Wẹ na nene ẹvbo ima. Ẹhẹn, a ta sin. Ẹhẹn. Ye vbe angel na wa kpa, ọ na wa vbe live video ghe, oghian ọba ne ọ sunu wo. U na ya rinmwian wẹ ne ọ la gho ne ọ gu wẹ mu Esther. A wẹ miẹn Esther fo gbe sha, u fuck Esther up. Esther ma na gu wẹ gu ye emwi na ni, na fuck up. Di mu Esther. Igho ne uwa pay ni, wa vbiẹ ore dee. Ma rẹn emwi uwa so khian, wọ no so. I don't care. Don't ever do that again. I na like wẹ no, if not, video na, maybe weekend ya wẹ, gbe mwẹ ne a gbe ẹre. Otọ i vbe ba i vbe khọ. A ma vbe nẹ. Ọghọ money sa.